Hola, muy buenas, soy José Castaño, osteópata, y hoy vamos a tratar el caso de una chica con un poco de escoliosis. Cuéntanos, ¿qué te pasa? Escoliosis lumbar, en principio. Solo lumbar. Sí, lo que pasa es que ya me habían mirado antes y me habían dicho que venía de las cervicales, por un desplazamiento de unas vértebras hacia la derecha. Pero lo que es la curvatura creo que es lumbar. Vale, ¿te hicieron telemetría del cuerpo Sí, para ver? sí, pero hace muchos años. Cuando eras más pequeñita, ¿no? ¿Ahora tienes cuántos años? 26. 26, de acuerdo. ¿Esto te provoca dolores? ¿Te genera algún dolor, algún problema, alguna molestia? Ahora no, porque desde que hago CrossFit, hago más ejercicio, no. Ejercicios de fuerza, ¿eh? Desde que haces ejercicios de fuerza. Bueno, sí, a ver, es combinado. Pero sí que es verdad que hago muchos ejercicios de fuerza y ya no me duele nada. Antes sí que tenía alguna molestia, pero ahora ya no. Bien. Ostras, muy bien. Muy bien. ¿Algo más? No, bueno, hoy venía con un poco de dolor de cabeza, pero es más molestia que no otra cosa. De acuerdo. Vale, la última vez que te hayan podido hacer, que era un par de semanas, la semana pasada. Que me hayan podido... Sí, algún fisio, osteópata, quiropráctico. Bueno, la semana pasada. La semana pasada. Sí. Vale, de acuerdo. Vale, pues vamos a ver, ¿te Venga, parece? vamos. Vale, primero me gustaría, por favor, que te pongas mirando para allá, de pie, mirando para allá. Vale. Vale. ¿De acuerdo? Y me gustaría que te eches hacia adelante. Vamos a comprobar el grado de escoliosis. Vale, para aquí. Vale, es muy poquita escoliosis, ¿eh? Tiene una concavidad a la izquierda, es lumbar y se puede acercar. Y es cierto que dorsal no tiene nada, más que nada es en la banda izquierda. Tiene una concavidad izquierda en lumbar. ¿De acuerdo? Vale, te puedes levantar. Vamos a ver. Boca abajo, por favor. Muy bien. ¿Has hecho ejercicio esta semana? Esta mañana he entrenado CrossFit. Toma aire. Soltamos. Toma aire. Muy bien, soltamos. Ok, vamos a hacer una cosa. Tu pierna izquierda estirada, ¿la podrías levantar de la camilla? A todo lo que puedas. Vale, bajas. Y ahora la derecha. Esta la levantas mejor, ¿eh? Sí, me cuesta un poco. Otra vez la izquierda. Vale, de acuerdo, ya está. Sí. Aquí vemos que la pierna derecha la tiene pues, sensiblemente más larga, como 1 centímetro, por lo menos ahora. Toma aire con fuerza, suéltanos. Muy bien. Vuelve a tomar aire, soltamos. Levanta la pierna izquierda. Vale, ya mejor, ¿eh? Sí, sí. Increíble. Joder. De acuerdo. Ay, perdón. No pasa nada. Estiramos.
Boca arriba, por favor. ¿Bien? ¿Levanto? Sí, sí, muy bien. De acuerdo. Toma aire con fuerza. Soltamos. Muy bien. Doblamos las dos rodillas. Levantamos el culete. Vale, bajamos y estiramos un poquito más. De lado, ¿cómo está la cabeza? Me acercas primero la barriguita aquí. Esta la estiramos y esta la doblamos. Aquí, pasiva, ¿eh? No me ayudas. Vale. Y miramos para el techo. Boca arriba. Cruje, ¿no? Ha crujido, sí, sí. Cojo esto. ¿Te has asustado de momento? No, Casi. aún no, aún no. Vale, doblamos las rodillas otra vez, levantamos el culete, abajo y estiramos. Ahí me duele. Duele un poquito. Sí. Bien. Y aquí no tanto. No. No, este lado mejor. Hemos dicho que tu esclerosis lumbar tenía una concavidad izquierda. Quiere decir que Aquí hay... donde está, aquí deja. Aquí tenemos la congestión y aquí está libre. ¿A qué edad te diagnosticaron la escoliosis? Creo que con 11 años. Con 11 añitos empezabas. No, en realidad me la hicieron porque fuimos al médico porque tenía una escápula más salida Vale. que otra. Y se lo dije a mi madre y, claro, me hicieron una radiografía primero de la columna lumbar, o sea, total. Exacto. Y ahí vieron Columna de que... telemetría, que se llama. Sí, sí, sí. Entonces, claro, lo de la escápula quedó como en un segundo plano, pero la escoliosis se descubrió casualmente. Exacto. Toma aire otra vez con fuerza, profundamente y soltamos. Muy bien. Otra vez. Volvemos a tomar. Soltamos todo el aire, todo. Venga, y una última. Soltamos. Muy bien. Se me iba la cabeza hacia un lado. Ah, ¿por qué? Porque estaba relajada. Toma aire con fuerza otra vez. Suelta. Muy bien. Otra vez. Hinchando el tórax. Muy bien. Soltamos. Y último. Vale. Una cervical.
Vale. A ver. Toma aire con fuerza. Suelta, suelta. No me ha asustado mucho, No demasiado. Muy bien. Vale, lo que te voy a hacer, ahora no te voy a asustar en nada, ¿eh? No te esperes. Vale. Toma aire con fuerza otra vez. Soltamos todo el aire. Muy bien. Otra vez. Vuelve a tomar. Toma. Soltamos. Venga, y última. Muy bien. Mejor. Mejor, ¿eh? Ha cambiado, ¿eh? Sí. ¿Podrías toda tú bajar para abajo? Bajar un poco para abajo la camilla, un poco más. Vale, suficiente. ¿Te das la vuelta? Muy bien. ¿Me doy la vuelta? No. Yo. Ah, vale. Vale, levantamos la cabecita. A ver que no te asuste demasiado. Vale, así. ¡Ay, Dios! Muy bien. Vale. ¿Ya está? ¿Puedes mover los dedos de los pies? Sí. A veces cortamos la conexión y ya no se arregla más. Menos mal, ¿eh? Ay, es que las cosas de las cervicales me asustan. A mucha gente, ¿eh? Hay quienes nos encanta, lo apreciamos un montón, y hay quien o le asusta o sorprende, ¿no? De alguna manera, porque si te hubieras asustado tampoco estarías aquí. Muy bien. Me gustaría otra vez que tomes aire con fuerza. Soltamos todo el aire. Otra vez. Toma aire. Toma. Vale, soltamos. Cógelo para la boca. Uy. Muy bien. ¿Qué ha pasado? Por Dios. Madre mía. Esto es una locura. Es una locura. No te lo habían dicho, ¿eh? Esto es que fuerte. ¿Cuántas cosas, José? Increíble. ¿Respiras bien? Sí. Sí, Qué bueno. ahora no me duele, la verdad. Vale. Doblamos las rodillas, las dos, levantamos el culete, bajamos y estiramos piernas. Vale, miramos ahora aquí que ponte detrás mío, que los pies están perfectamente alineados. Vale. ¿Te pones boca abajo, por favor? Muy bien. Y ahora nos ponemos aquí y también, aunque tiene una tendencia a la derecha, tenerla un poco más larga, pero a tener 1 centímetro y algo. A estos no llega a 6 milímetros, ha cambiado bastante. Qué bien. ¿Cómo? Irene, ¿cómo me gustaría ser tú? Sí, y tener un osteópata como yo. Muy bien. Y ahora, por favor, me gustaría que tomes aire con fuerza. Echando tórax, vale, soltamos todo el aire. Lo vamos a hacer 2 veces más. Toma aire con fuerza. Soltamos. Muy bien. Y una última. Toma. Fantástico. Y ahora lo vamos a hacer aquí otra vez. Toma aire con fuerza. Soltamos todo el aire. Muy bien.
Otra vez con fuerza. Soltamos todo el aire. Y un último. Va. Muy bien. Es como vibra, ¿eh? Esto es increíble. Aquí Esto vibraba hasta toda la cara. Hasta las ideas. Sí, sí. Hasta las ideas te las muevo. Así. Toma aire. Muy bien, soltamos. Otra vez. Soltamos. Otra vez. Ah, vale, de pie. Vale, Y de pie. volvemos a caer para adelante, por favor. Casi nada. Queda un poquito de contractura, pero ha cambiado. Guau, has perdido grados y todo. Sí. Qué buena eres. Vale. Qué guay. Toma aire con fuerza. Mirando a la cámara. Ah, vale. Eres la protagonista. Vale. Toma aire con fuerza. Soltamos. Aquí lo más importante que es. Como si no pesara nada. No, me noto bien, ¿Notas que ¿eh? entra el aire? Sí, Sí, eso pues, sí. Pues muchas gracias. De Hasta nada, aquí qué dejamos. bien. Merci, José. Bueno chicos, esta es otra visita más, ¿vale? De una chica con escoliosis. La idea de todos estos vídeos es dar a conocer lo que la osteopatía puede hacer por todos nosotros, los beneficios que tiene y el alto rango de posibilidades que hay. Si os gustan, no sé, dadme un comentario, dadle al like, suscribíos, campanilla, esas cosas que se dicen en YouTube, pues todas, por favor. Venga, hasta la próxima.